Peleti, Hausia, ʻAisake, Pepela Leka, Tuni, ʻOlu mai. Fai mau kiʻi hiva he ʻaho ko eni. Foaki ʻaki ʻemau kiʻi toʻu moʻui he ʻaho ko eni. ʻAisake. Pela. Hausia, Fred. Viliami, hurry up. Fetuni, Monani. Rebecca? Where's Rebecca? Bella? Where's Rebecca? Feanane mo Tuni. Kātaki muʻa tā Ueta, Meleane mo Tuni. Ko homau kiʻi fāmili foki eni. ʻA ia ko Fualahi ē mo Noa. Fika ua ē. ʻIkai ke ngata ai, teʻeki ai ke maʻu ʻa Noa. Ka ʻoku hangē ʻoku fakasaisi ngata ai, ka lahi sino ko eni. Ka ʻoku tau pehē foki ʻikai ngata ai ko e ʻofefine eni, ko ʻema kiʻi leka siʻisiʻi eni, pehē foki ko ʻema foha ko e taha ko Sea Noa. Pea mo e foha ko eni ʻe taha, tuʻi mui ko eni ʻa Viliami Siʻi. ʻA ia ko ʻema fānau, toko ua of our own. Tolu of our own, I mean, pea toenga kātoa ko ʻema fānau ʻaupito. Mei he ʻEiki ʻaho ko eni ko ʻema fānau eni, kātoa homau kiʻi fāmili. Pea mau kau pē he ngaahi group, home group kehekehe homau kiʻi fāmili. ʻA ia ko Meleane mo Tuni mo ʻeku tangataʻeiki, ʻeku tangataʻeiki ʻeku ʻalu wheelchair. ʻOku kei lava pē ʻo lue, ʻikai ke lava lue march, ʻoku lava pē ʻo lue, lue pē step, lue ki lalo. Pea ʻikai ke ngata ai, nau group nautolu ʻi he Talafekau, Penitani mo Pela ʻi he ʻAʻake, Hausia mo Rebecca ʻi he Moʻui he Tui, ʻAisake leva pea mo e Viliami Siʻi mo Feleti nau ʻi he ʻEvangeliō, pea ko au leva ʻoku ʻi he Mighty Warrior. Pea ko e taimi ni mautolu mau ki ʻapi mau fefakapangopangoʻaki pē, ka ʻi he taimi tatau pē, meʻa mahuʻinga pē tau tuʻu fakataha he ngāue ʻa e ʻEiki he ʻaho ko eni. Pea ko e lāngilangi mo e kolōlia, ʻa e ʻOtua pē ia ʻo taʻengata. Ke lesi fakaofo, ʻamanaki kuo hoko. Ko e fakamelino kuo ne fakakakato. ʻIo pea u ʻilo, ʻa ia hono finangalo. Tama foaki ho loto, nofo ʻi hono ʻao. Ongo mai hono leʻo, foaki mai ʻa hono ʻAlo. Haʻu ki he fonualoto, hoku Neongo ʻa e masiva, ngali kuo liʻekina. Haʻahaʻa ʻo natula, ʻikai ha falalaʻanga. Fāmili mo e kāinga, kuo nau situʻa kotoa. ʻEiki, ʻe ke tau fononga, lolotonga.